Саас буолан халлааммыт сылыйан эр дьон сааскы булт күннэрин долгуйа күүтэр. Хаҥаласка улууста булт күрэһэ сылын аайы ыытыллар. Күрэхтэһиигэ Саргылана Ильина сырытта. Улуус таһымнаах күрэхтэһиини Өктөм нэһилиэгин дьаһалтата тэрийдэ. Площадканы ыраастаан, палаткалары туруоран, үлэ бөҕөтүн үллээтилэр. Ол кэнниттэн ардах түһэн ылан, муус олус килээркэй буолла. Ону ол диэбэккэ кыттааччылар көхтөөхтөр. Нэһилиэктэрин этэр эбит буоллаха, Качыкааттар бааллар, Өктөмнөр бааллар, Булгунньахтаахтар кэллилэр, Торуой Дьөппөннөр кэллилэр, Нөмүгүлэр кэллилэр, Синскэйдэр кэллилэр, Үөдэйдэр, Тиит Арыылар. Ол таһынан МЧС командата эмиэ туспа туруоруммут. Онон тоҕус команда билигин күрэх былдьаһыа. Күрэхтэһии сүрүн сыала эдэр ыччакка чөл олоҕу пропагандалааһын, саха культуратын, үгэһин сырдатыы. Күрэх кыттыылаахтара бары булт диэн баран муннукка ытаабыт дьон. Бэйэм булчуппун. Дьэ, булт өттүттэн балыкка улаханнык охтубаппын гынан баран хаамый сөбүлээн сылдьарым диэн куска сылдьабын. Ол иһин буолан бу билигин манна сааннан ытыыга спортинг күрэхтэрэ бааллар. Тарелканы таһан бу манна вот мин нөмүгү хамаандатын аатыттан ол сааннан ытыыга кыттабын уонна канатка ястабын диэн. Күрэхтэһии түһүмэҕэ элбэх, кыттааччылар тымныыттан дьулайбакка күүстээхтик кииристилэр. Эр киһи буолама, саха киһитэ буолама булка сыһыаннаах буолуохтаах буолла. Эдэр дьоннору, эдэр уолаттары, оҕолору именно премьер буолан көрдөрө. Уонна сүүрэн-көтөн, дьону көрө, эргэни көрө, бэйэни көрдөрө. Ким, ким төһө кыахтааҕына. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр иккис Дьөппөн хамаандата кыайыылааҕынан тахсан, 50 000 солкуобай бирииһи уонна тайахха лицензияны тутта. Атын хамаандалар эмиэ сыаналаах бириистэри тутан үөрдүлэр-көттүлэр. Саргылана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас.